Чылай чухне патшалӑх реестрне кӗмен объектсене харпӑр хӑй пурлӑхне куҫарнӑ чухне йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Саккуна улшӑнусем кӗртнӗ май малашне хуҫасем гараж таврашне ҫӑмӑллатнӑ мелпе харпӑр хӑйсен пурлӑхне куҫарма пултарӗҫ. Росреестрӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Екатерина Карпеева палӑртнӑ тӑрӑх, гараж амнистийӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсен чылай пулӑма шута илмелле. Тӗслӗхрен, гараж ҫурчӗ никӗслӗ пулмалла. Тимӗртен ҫеҫ лартнӑ гаражсене пурлӑха куҫарма май ҫук. Ҫавӑн пекех нумай хваттерлӗ ҫуртсен гаражӗсене е ҫӗр айӗнче автомобиль лартмалли гаражсене те ҫӑмӑллатнӑ майпа пурлӑха куҫарма пулмӗ. И сейчас гаражная амнистия, которая будет действовать 5 лет. Гараж амнистийӗ ҫӑмӑллӑхпа 5 ҫул, 2026 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен усӑ курма пулать. Вӑл ҫак ыйтӑва ҫӑмӑллатать. Пӗтӗмӗшле саккунра пулнӑ кӑлтӑксене ҫӑмӑллатӗҫ. Малашне пурлӑха ҫирӗплетме ятарлӑ акт кирлӗ пулмӗ. Чи кирли – гаража миҫемӗш ҫулта хӑпартни. Гараж ҫуртне 2004 ҫулхи раштав уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен хӑпартнине шута илмелле. Шупашкар хулинче паянхи кун пӗрлехи реестра кирлӗ йӗркепе кӗртеймен 2000 ытла гараж. Малашне гараж амнистийӗ вӗсене кирлӗ йӗркепе регистрацилеме пулӑшӗ. Улшӑнусем ҫавӑн пекех гараж кооперативӗсен ӗҫӗ-хӗлне саккунпа килӗшӳллӗн йӗркелеме те пулӑшӗ, теҫҫӗ Росреестр ӗҫченӗсем.